Ugasim se hit. Hevotin. Viš koliko sati? Prije ugasim se. I was like, na, pričao o autorskim pravima, ne, tu ti je pjesma, nije nikom dala, gdje mi opet moram, još riječnik, ovo ti je riječnik, riječniku znači riječ, neću dijamant, ti ovo sad tu pjevam nešto, ću ja pjevat neću dijamant, neću dijamant, samo da popričam s tobom, brat, šta ti samo taš nešto, ne, motherfucker, 3 riječi, to ti je pjesma, baka, ne danas patba, nije, dala meme niko, the hell you talking about, adaptera?